Räägi, Gregor, mis tegid hommikul? Põhimõtteliselt ujusime, siis sõitsime selle imelise Johannese autoga siia. See oli väga puhas, et peaks mainima. Okay. Täna vlogis Liis versus Romka. Jah, võidan. Kindlasti. Tegelikult võitan sport. Tere! Tere! Siin on Rinel, Johannes, Armin. Nii, seal on Maria. Kelle käest ma siin takku sain? Armini käest. Anne Grete. Okei, kõigile on plaan, on teada enam-vähem. Jooksime 10 minutit soojaks. Võimleme 2 minutit, 12 minutit harjutusi. Kiirendused. Vahejooks ükses nagu mägedega ring ja siis 4x1000 ja 4x800 tüdrukutel 800 ja ülend osa rahulik poistel 4x1000 ja ülend osa sellest ülemast ringist rahulik. Okei, aga meil on aeg on seal maal, et kell on 9. Roman, millal siis esimene triatlon kavas on? Arvan, sellel kümnendil. See on päris hea. See on lootust. Lootust varsti rajal näha. Kunagi tahaks ikka Ironmani läbi teha. Ühe korra ma teen kindlasti ära. No, see on hea jut. Ujumisega oled tegelenud muidu va? Ma teen ikka vahetal. Aga jah. Selline lõdvestuse jaoks. Eile isegi käisin ujumas, ujusin kuskil 1,5 kilomeetrit, 2. Aga mis sul siuke cross training on tavaliselt, nagu ütleme jooksule, kui sa teed nagu mingit sellist mitte jooksu, mis sul siukses lemmik on, ratas, ujumine? Ujumine ja siis jõusallis mul meeldub teha seda. Kuidas on see? Spinningu jalgratas vaata. Aha. Ja juhu, see oli spinningu ratas või sõudeergomeeter. Sõudeergomeeter on see, mis ma suudan võib-olla pool tundi teha, siis tohar vesib ära kõvasti. Okei, okay. Aga palju see jõusaali teed ütleme nädalas või? Jõusaali ma olen 2-3 nädalas. Ettevalmistusperioodil. Okay. Võistusperioodil vähem, kord nädalas. Ma olen niimoodi tegelikult. Eile tegin ujumist. Näed, Reiko, parim harjutus. Kõik teile pealt vaatajate ära, kui tahate kiiresti joosta. Iga päev tahad teha. Vähemalt 5 minutit. Vaatame selle täna. Mis on? Kanja rõim. Mis asja? Kanja surmast. On või? Lihtsalt peku vahe. On märis norm või? Kõige joob. Kõid maapinnaga risti. Lähme sinna poole, vasaku poolega. Niimoodi, et käed sirges sülesse, nagu paned võrkvallis blokki. Nüüd on tagasi parema poole. Ülesse, Gregor. Ülesse. Ma olen kõik blokk on. Ta on kõige blokki. Aga olen vaist jätta. Uusad Eesti, Kristam. Vaadake siin otsa suunas. Võtki siis tõrvesid tuua, niimoodi. Sääre tõsta, proovige vastu tuhaneks saada. Võiga peale. Hüppemist teatava. See. Enne vasaku jalaga. Parem jalg.
enda alla tuleb jalg. Korraks haarad enda alla. Pöia peal olema, et tuled siit. Kui sa lased ennast alla, siis tuled. Aga niimoodi. Jah, vahku, vahku. Sirge jalg enda alla. Ka hüppemisega. Sirget jälle tegi jooks. Kuusad siit edasi. Pika sammu või. Tagur pidi jooks. See on hea, nüüd sellele seda külje pealt pealt saada. Orinke kill. See vist pole jalgmetrit harjutus. Ühe jalaga samm hüppe. Ma teen natuke pikemaks, kui näete. Niimoodi saad, väga hea. Mitte samm vahel on? Hüppe! Puube! Jaksate ikka või? Ei. Juba punases. Vaadake, jalg tuleb siia, eks? Ärge siit tooge. Siit tooge. Teeme tavalise tammi ka või? Võona. Võtame kokku. Mis te tegema hakkate? Hakkame Max Rintonet tegema, koos Rinel Piusiga. Jooksime mäkke 6 korda ja 6 korda tuleme alle. Ui. Okei, näitame ette. Tälle jooksja ütlesi, et üks avatud. Armi näitab ette, see on põhimõnne. Nüüd juba näkta. Siit kohelt lähete kohe sörgiga minema, teete selle mäe ringi ja ma olen siin. Mis teil nüüd põhiseeria tuleb? Mis tegema peab? 4x1000. 4x1000? Jah, eelmiselt peaks tõusat olema. No mis ma julgen pakkuda teile, siit minekud on mingi 3.20, 3.25, teine on 3.15, kolmas 3.10, neljas 3.4, 2.15. Ja küll, alustame! Roman, poisid jõudsid järgi ka. Väga hästi jõudsid. Esimese ajal. Viimase ajal poisid on medmetsa laiali Palju eelmised sprintid olid, mis see pace oli, tempo? Mul läks 3.16, 3.13, 3.07 ja... Nüüd on kõige raskem, jah? Noh, nii. 3.0 või? Jah,
me tegisime nüüd. Pigem teise poole, lähme kiiremini. Ärme praegu kohe kiiret lähme. Ma ei naal küll edasi. Emotsioonid. Head. Tore oli. Ja leeduks valmis. Tundub küll, jah. See on hea. Ei ole viga seisu praegu. Roman, üks tähtis küsimus. Kuidas olla parem jooksja? Kuidas saada heaks jooksjaks? Meie vaatajad tahavad teada. Jah. No, alustuseks võiks järjepidevalt trenni teha. Trenn võiks olla differentseeritud. Et alati jooksja ei pea ju ainult jooksutrenni tegema. Vaid oluline on ka näiteks üldkehaline ettevalmistus. Kirjel lihased tugevad oleks. Sinna sekka teha ka vahepeal ju ujumist ja kas siis mõnda kardiomasinat või jalgratast väljas. Et mitte ainult jooksmisega puhtalt, vaid ikka natuke varieeruda. Varieeruda. Ja muidugi vahepeal tasub küsida ka nõu mõnelt kogenevamalt jookselt, nii et alati võite ka minu poole pöörduda küsida nõu. Et, kuidas sinu ühendust saab? No mul on koduleht maratonimees.ee. Aha. Sealt kaudu või siis Facebookis maratonimees või Instagramis. Et treeningut tuleb jah differentseerida. Et ei tasu alati joosta siis mugavustsoonis, vaid vahepeal korraks ennast tuua mugavustsoonist ka välja. Ehk siis treeningud peaksid olema 80-20 printsiibil. 80% on sul selline treening, kus sa ei ingelda, nagu ma praegu jooksin ja räägin juttu. Ja 20% on siis anaeroobne, kus sa hingeldad juba, tunned ennast natuke ebamugavalt, et sellise rütmiga võiks seal nädala treeningud olla. Et täna saime kokku Roman Fostiga, mitte ainult sellepärast, et Roman on väga tugev jooksumees ja koos Kauri ja Tiidrekuga loodetavasti ka selle maratoni EM-i meeskondliku medali ei suudavad ära võtta. Aga meid ühendab Tr1hards ja Romani siis üks oluline ühisosa ja see on Kaamos gruppi toetus. Et meid on Kaamos grupp toetanud viimased 3 aastat ja see aasta on toetus siis päris meie nii-öelda gruppi peatoetaja vääriline. Kuidas sinuga on? Mis kogemused sul? Jah, mul on samamoodi, et 3 aastat ja mul on väga hea side triatloni harrastajaga Silveriga seal. Ja nii et olen ka neil külas käinud ja väga lahe seltskond. No ise väga sportlik seltskond ja panevad siin nii-öelda Tr1hardsi kaudu siis noorte Eesti spordile õla alla, et seda
triatlon ei ole odav ja ega maratoni jookski odav ei ole spordiala, et selleks, et Euroopa tipus olla, pead palju mägedusel. Jaa, päriselt nii. Nii et suured tänud ja head sportliku suhe Kaamosse seltskonnale. Meie poolt ka. Kummardus, kraaps, kummardus, kõik asjad. Tää. Oli hea, Anna-Grete. Tipform on saavutatud Leedu jaoks. Peame nüüd hakkama taastama. Seal on meie taastus. Oda, seal tuleb ka. Roman ütles, et ta läheb Ironmanile värsti, nii et... Siis, kui ma enam tippi jooksu ei tee. Korra elus, et minna... Kui kaamera käib, siis on kohe õhtule ees on artikkel võrst. Jah. Roman Fosti lubas peale EM-i medali võitmist minna. 10 raadist tunnid ja võiks ära teha. 10 tunnid on kohustuslik. Anne. Sinusuguse spordi taustal. 99. Kas teil on mingid teid peisereid või 10 tunnid seal? Peisereid? Ei, kõik saavad siin. Mängime sellega välja, Marko tuleb. Kõik on välja juba lubatud. Jaa, thanks Roman. Ise ainuksena ei saanud. Nii, aga jaa, saame täna joonele panna Romaniga, veits kiirust arendada ja veits nippe märke. Ja nüüd saame Leedus hakkuda kütma. Normaalselt kütma. Romani õnnistus on kaas antud. Head võistlust teile. Jalg tundus päris hea olevalt. Nii et nael kummi. Thanks.